zon astron bibin vahê mir şahad bin mibî ti çond gerîbêt çoy zinidî yên dîn zer darbicina bî ti ez ser eşîn me hez kerdê ti ser mi jê xwe kerdivîn. Ah xezalê mi delalê mi ti bina darê nizerê mi. Tisê yo hûna xemilnina şewê mi wextok ez ti vînena wîyen rî û zerê mi. Tiya Leylayê mi tiya zînê mi Ferhat û Şîrin mira guret namê xwe. Ah xezalê mi delalê mi tiya darê nizerê mi. Mid zûr çina ez tira zaf heskina bî ti gerdûn bidimi ez niwazina semit tiya ez çera barkina şina axretê de zîhonca ez ti pawina. Ah delalê mi xezalê mi tiya darê nizerê mi.